La nueva serie de Sonic. Faltan siempre caídos. Vamos a una serie. Ay, qué aburrido estoy. Voy a ir a una tienda a ver qué me compro. Fogata. Ay, seguro que eso quema de verdad. Hasta mi cuerda quemar. ¡No! Bueno, hoy estaremos estando aquí viendo la fogata. Me voy a ir a dejar. A ver cómo se prende la fogata. Yo me quedo aquí para que me caliente. Ok, sí, gente. Como ven, así es una fogata. Se prende con madera. Con madera que usan para talar en el Minecraft. En Minecraft también puede hacer eso. ¿Qué andará a decir? Chicos, ese es mi abuelo. Bien bigotudo. Me voy a poner cerca de la fogata. Uy, voy a despedir a mis amigos. Chicos, esta noche la vamos a pasar increíble. Aquí sí, que sí. A mí, aquí en la fogata, al menos me puedo conectar. Abrácense, chicos, porque algo les puede quemar. ¿Qué dices? Aquí está. Tails, te estás derritiendo. Ah, no, es aquello. Sonic, me estoy mojando. Ay, eso porque te mojaste, tantito. No se me está gustando nada. Oye, ¿qué estás haciendo? ¿Por qué le echas cajita? Yo no fui. Bueno, aquí nos estamos calentando. Los tres. Sí, Sonic. Y bueno, gente. Este video va a ser muy largo, entonces creo que lo tienen que disfrutarme. Porque varios días estaré subiendo videos de esta serie. Ya se me siempre en Navidad, suscríbete. Y en Navidad quiero no solo tener mis regalos, sino ya tener 1.000.000 de suscriptores. Entonces suscríbanse. ¿Está alguien cree que aquí se va a mojar a alguien? Yo no creo. ¿Qué onda, carnal? Alondra, ven, ¿no te vas a calentar? Con nosotros, ven. Ay, bueno, son. Bueno, ahora sí te creo. Ven con nosotros, carnal, a ver la fogata. Venga, hombre, sal en mi video. Hola, chicos. Oye, ¿qué estás haciendo con esa cámara? Soy Sonic. Los enseño a la fogata. Entonces está aquí contando cuentos. Espero que vean. Pero este video solo es para gente mayor. Porque hoy estaremos contando historias por aquí. Bueno, yo me voy a lanzar. Bueno, sí, gente. Estaremos haciendo un video de historias que nos vamos a crear. Empieza la Alondra. Alondra, empiezas a contar una historia de terror. No te vayas. Cuéntanos una historia de terror, porque tú fuiste la última que vino.
Ay, que se le cayó. Bueno, gente, es que... Ya... Mira, el Carlos también está usando chanclas. Bueno, sí, yo también estoy usando chanclas. Por cierto, chicos, miren, comparen las chanclas de la Alondra con las mías. Vente aquí, Alondra, donde hay sol. Miren las chanclas. Vente, Alondra, vamos a comparar las chanclas. Como ven, esta es la mía